Edem na kanoa we expatabo simanera filime na mifilidem. Omanyi abantu batuwaayiriza mbu detach oyo alabika akozesa buno bu stinking ericataflotudia kyokka nga simanyi nawe buwunya, ate mutasuubiriza nga balubowa be babunywa. Kati abantu be mutasuubiriza balubowa be babunywa, naye nze mwana simanyi nawe buwunya, naye baŋŋamba mbu buwunya bulungi bu stinking ericataflotudia. Ndi mulaasi, sirya bigodo. Minaniamna park minaniamna minaniamna olipa mandem ya free and olipa tani rana me mesa nse kado. Eno story gye mbanyumiza yesembayo, yanyumira nnyo. Nali e Jamaica nenkwana sister wa Dimako. Kati bwe twagenda mu abedumbuli, tugenda mu abedumbuli mmala okukaletika bino ebyaffe bya bedumbuli business, saagala abaana bato bitegeera bedumbuli business bino. Kampaana mbu ditacha ya afa staffa Moses, mbu nina omuggo gwa Musa. Kampaana mu Lujamaika mbu man ya afa staffa Moses, olina omuggo gwa Musa. Konze eh! Kati bwe nadda wano e Kampala nenfuna akawala kaali kabeera eyo gaya aza, ngenda okukaletika ko kakiŋŋamba mu Luganda, mwana kyaligwe olina omuggo gwa Musa, ate ndi musajja mugisu, okitegedde? Mugisu omuggo gwa Musa, omuggo gwa Musa. Tekikwatako kutwala mu nsi empya, twerabiza ebyamazima nokokka. Sulira kano, nali ndi mu takisi nvaidinda njaiganga, omuwala yeyerabaerata nga mulungi nga omana agenda nga namubuuza maina namwiramu njamulya mubikade namaganga, ate ndi mwanina owa Rebeka Kadaga yawoga yawonga yatabuka yawoma yamoga yali. Nalidde mu takisi bayibuli yayingira mu magade gati abalowooza ngaawo n'amaiso mubuuza amayina yango mwira mu njamu mubika Musogo mudamino okuva wano nga limuwala mulungi oli ekifu kimuli kugemye kukusedde kukulinga kuwati sogo mudamino oli muwala mulungi kugemye kukusedde namala nkutwale kusoga balweta wadankyana, balweta batya? Wadankyana. Bwe nkoba nti wadankyana nga mwiramu nti imodankyano mise wadankyana selector. Kanyamala Mbale baza bafuuka engooli. Zanguka walaalire kiwanga kyasaza tuli kwe Are you ready for Rumble? Some of that action to go fling down. Champion on the mixer. Nali nakava Jamaica nga simanyi we bayita bifo bya Kampala. Okitegedde? Nga nze Makindye njeeta Mankindye. Okitegedde? Kansanga nga njeeta Kansiyanga. Overstand? Abasaadha b'e Kampala bakoba nti awuudemat awudis yakodon njibakube njibakube kansyanga ikabaga. Okumpi n'omutungo ofina nakunayo kipipini nga kyeyogaya aza kikifumita muvaniruye bule enga. Enkyagala nyo ekibuga babele bemesikayo. Nembabuuza nti awunya mikike sirabikodomenananapapa kuliraku engeri kitatukamugena ewemidide asopusi kwali kutulamu obwaki engeri kitatukamugena. Eh? Are you ready for that? Sanu? Eh? Bajja bagenda ne bantwala mu kkomera ekiti alya. Bwe navaayo nasanga baalidde enkoko yange ne mbabuuza mu Lujamaika nti awuunia mi chicken, awuunia mi chicken, ani yalira enkoko yange? Awuuniamu ki?